Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon everyone. Introduce myself. My name is Alfilda Wahyu Senanjung from the Duta Karya Kudus High School in class 12B TLM. In my video this time, I will present a clinical chemistry folder with the theme of routine blood examination and treated urine sediment. Yang pertama, skema umum. Di dalam skema umum yang diujikan ada 4 mapel. Ada hematologi, kimia klinik, mikrobiologi, dan kimia amami. Di dalam hematologi yang diujikan ada 4 pemeriksaan. Yang pertama ada hematokrit, hemoglobin, hitung jenis leukosit, hitung jumlah leukosit. Yang kedua ada kimia klinik yang diujikan sedimen urin, kimia amami pembuatan larutan kerja, dan mikrobiologi yang diujikan pewarnaan gram. Dari ketujuh pemeriksaan yang diujikan, satu yang diambil yaitu pemeriksaan sedimen urin. Sedimen urin yaitu masuk ke dalam mapel kimia klinik. Apa sih kimia klinik itu? Kimia klinik adalah ilmu yang mempelajari tentang analisa terhadap sampel darah, urin, atau cairan tubuh lainnya, menggunakan metode reaksi kimia untuk mengetahui zat-zat yang terlarut di dalamnya. Nah, sedimen urin sendiri itu apa sih? Sedimen urin adalah unsur yang tidak larut dalam urin yang berasal dari darah, ginjal, dan saluran kemih. Examination of urine sediment has a purpose and principle. Its purpose is to determine the elements in urine sediment. The principle of inspection is microscopic elements in urine are separated by screening. The precipitate format was examined microscopically at a magnification of 10 times and 40 times. Next is the material, tools, and procedure. Before going into the procedure, I will show you the tools and material first. The first is a test tube and a urine pot that contains urine. Second, centrifuge. The 3 Stranheimer Malpin-Stein. The 4 drop pipette. Next, 3 is cover glass preparation, and lastly 3 is a microscope. After we get to know the tools and material, we go into the procedure prepare tool and material. Take a morning urine sample into the urine pot. Stir the urine until homogeneous. Put urine into the centrifuge tube. Spin the urine at 3000 rpm for 10 minutes. Remove the supernatant fastly. Give Stranheimer Malpin-Stein, then homogeneous. Next, pipette the urine sediment that has been colored using a dropper. Drop 1 drop on the glass slide. Cover with a cover glass. Examine under a microscope with a magnification of 10 times and 40 times. Di slide ini adalah contoh atau sebagian dari berbagai macam unsur-unsur yang terdapat dalam sedimen urin. Yang pertama ada silinder hialin, ada tirosin, kristal asam urat, kristal kolesterol, leukosit, eritrosit, sel epitel gepeng, sel epitel transisional, sel epitel tubulus, kalsium oksalat, triple fosfat, dan masih banyak yang lainnya. Selanjutnya kita masuk ke hasil. Setelah kita melakukan suatu pemeriksaan, kita mendapatkan hasil. Nah, hasil yang kita peroleh yaitu epitel
positif 1 per lapang pandang besar, eritrosit 1 sampai 4 per lapang pandang besar, leukosit 3 sampai 6 per lapang pandang besar, kalsium oksalat positif per lapang pandang besar, triple fosfat positif per lapang pandang besar. Sebelum kita menentukan derajat kesehatan seseorang, kita layak mengetahui nilai normalnya. Nilai normal dari pemeriksaan sedimen urin yaitu leukosit 0-5 per lapang pandang besar, eritrosit 0-2 per lapang pandang besar, sel epitel positif 1 per lapang pandang besar, silinder negatif per lapang pandang kecil, bakteri negatif per lapang pandang besar, jamur negatif per lapang pandang besar, kristal abnormal negatif per lapang pandang besar. Setelah kita melakukan uji atau pemeriksaan, dapat disimpulkan bahwa ditemukan ada beberapa peningkatan unsur leukosit dan eritrosit dalam sampel urin. This is a short video presentation that I can convey. Hopefully, it will be useful for all viewers. If there is a wrong word, I apologize. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.